Alright, ayan, naimbag na oras tayo amin na sa ngapada. Manibod dito yung Nemars Studio, ang masarakan dito yung Sitio Lubut West at Barangay Talingaan, Lawag City, Philippines. At yung nga din ang sumangbay ti programa nga napauluan, Kumusta ka itan kasin problem of the day. Programa apakaibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa apagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ti manen ni kasin yung Yongyong Ruiz. Nga umay manen mang ted biyag ti may sa nga pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa apagayam tayo nga kidkid daw ti balakad. Iso ni Vlu iti Abulog, Cagayan. Sagudayan nga ti surat ni Pagayam Avlu. Dear Kasi. Sakmay man nga inakisalaysay ti pakasaritaan ti parikot ko. Idanon ko man tinabara akablao ko kada kay aming agserserbi di Nemars Studio. Kasama tayo nakablaawak, nagitipadak nga dumdumngeg. Nang runa launay kadigiti naayat nga sponsors. Ilinged naklatan itinagan Avlu. Baka matikaw kayo, babaiyak kasinyo. May saak nga single mom. Naawis metiriknak nga mangiburay iti pakasarita ta pagkidawak pa yan iti balakad kada kayo nang runa kadagiti agkakalain nga bumalakad a viewers. Tangamin adda anak iti parikot kasinyo. Nagayatak manen iti may kada gundaway ngembidot ken minamaagayam dayta nga ayat. No kasano uno apay nga nasaok nga biddot ken minamaag dayto nga ayat. Dayta man tin inutek nga binsa-binsaen. Ken kastoy man nga rugyak ti amin idi ta nagsabat ti dalan mi ken itantan. Agyaman kami. Vlu. Oh, apay met ngagyaman ka. Apay ngagyaman kayo kanyak. Ngamin kat sinango na kami. Ita nga madamati inumi dito'y bar nga pagtatrabahuam. When atanalpas ti duty ko, nakas waitress dito'y. Kat alangan mat kapaayeng kayo, kat inawis dak nga makiandingay kada kayo. When nga rod, nagboring kami no, duduwa kami kani Janjan. Di kami Janjan. Ay, uwan, Blue. Kan may sa, dan sa ipudno kanyak ni paring Tantan. Ha? Ay, kitagpay sumet. Paring Tantan. Itatigundaway mo, tap no maibaga mo, no anya ti kayat mo nga ibaga kini Blue. Anya ka diti kayat yung ibaga kanyak? Saan nga da kami? Nilaing Tantan kaya ibaga na keng ka, Blue. Kasta ka di? Anya ka diti kahit mong ibaga, Tantan. Sigamat dyan. Pahamak na pet. Aqua. Blue. Mabaling ka diti makipagpagayam king ka. Makipagpagayam? Mabaling na ta. Awan met tidakes na no makipagpagayam kalaing kanya. Tidakes na no adda asawa mo, baka met no agungit nga makipagpagayam ka kanya. Ay, awan pi asawa niya Tantan. Blue. Pudno ka diti ko na ni kadwam nga ni Janjan, nga awan pa iti asawam Tantan. When? Adda idi, nagsina kami. Adda ka di anak yo, kada di dating asawam. Di kinagpaisuan na. Adda may isa nga anak mi. Ketsi ka. Amangan no, adda agungit king ka. Wano agungit kadata. No maamuan da nga. Nakipagpagayam aking ka. Ket nakipagpagayam kamot kanya.
Anya ti kahit mga sawain. Kasla mo na damdamagin kanya no adda asawa. Ah, Wen, Blue, nabayag nga kayat ni Tantan nga maamuanin no da asawa. O, ape nga ni Janjan ti mangibagbaga. Ah, um, adda ka di asawa mo, Blue? Di kinagpaiswan na, adda metin anak ko. Ngem awan ti asawa ko. Ha? Oo, kulak tupay, Tantan. Kwa, no kasta, single mom ka. Wen, ngem, kasla, awanin ti planok pa nga agayat. Ha? Anyo ti kahit mo sa wen? Kasla jak mamatpatin kadigiti lalaki. Nagayatak idin. Isu ni Glenn. Ti first love ko. Ti ama ti anak ko nga ni Baby Ping. Angim nagbidutak. Taka, kamaudyanan na. Saan mo't nga siya ti intungpal na nga inkalaysa? Ha? Nagloko mo't deta nga Glennon. Ay, sapali ni paring Tantan, Blue. Saan na ka nga ikalang? Saan na ka nga ikulbog? Saan na ka nga lukwen? Ha? Ti pakas daawak, no api nga si kadyan-dyan, ti agsasao para kenkwana. Tala ka nga min dyan-dyan. Bayan nakaldat nga dubis karten. Nakapaybayag kan dumit ngamin. Kwa. Ngamin, Blue, masansanak umay dito eh. Amumet. Nabayag na siguro makitkitan nga umay gininom dito eh. Wen. Angim, italaeng nga nagsarita tayo tinabayag. Wen nga ron ngem. Nabayagan nga adda marikrik na kingkap. Anya? Kahit na ti agarim kingka ni paring Tantan. Pudno ka diti ko na di dyan? Tantan? No bilang laing tao manugot ka, Blue. Okay ka di laing king ka? No agarimat? Yan tangay awan met ti agunget ako nam, gaputa awan ti asawam. Yan tangay single mamak met. Awan met siguro ti dakes na. No lakit di napudno ti gandat mo. No napudno lakit di ti gagar mo nga agarim kanyak. Apikit din nga saan? Ha? Ay, talaga? Agyaman na klaunay, Blue. Sige, uri ka na yunik norti umay dito eh. Ipaniknik ko keng ka. Nga napudno ti panagayat ko keng ka. Para makita napanati ka duwam nga ni Janjan. Saan kun ngayon kuyog? Nakakulkulit. Ken makaperdi di diskarte. Kadi, alakit na sayaat mo't tapno no adda ti gundaway tang makapagsarita. Nga awan ti sawat nga sawat. Pudno ti kunam. Anya ti kunam itay kanyak nga iti chat nga nasisita nga pagsaritaan ta? Kwa. Awising ka kuma. Total, day off mo tunubi kata kunam. Plano kami ti mapanag-rides mapanje Santa Ana. Ket? Awising ka kuma. Agmotor ta nga mapanje Santa Ana. Sa bagay, Jack pa'y nadanon deta nga sulit ti Cagayan. Nabayagin nga kahit ko nga, papananday ta Santa Ana nga ibagbagada ng at taga Cagayan na kagpaisong ng Jack pa'y nakapan iti Santa Ana nga at daan iti nagkakapintas nga beach. Uwin nga rod. Uri mo't siya kat damok ti mapan. Angin magmotor ta ka di? Uwin, kuma. Naragragsak, naganganas ti agbiyahe no nakamotor. Saan ka di nga dayot Santa Ana? Nasurok nga upat a oras laeng ti biyahe. Kaya na-enjoy met. Sa bagay, kaya't ko met ti makaaliwaksay. Angem saan ka di nga makumikum ka Adda anak mo? Ni Baby Ping.
Saan mo't siguro tala maminsan nga aldaw. Adamit dinanang ko nga agaywan. Nukas na. Umanugot ko nga rod nga intag-rights to mabigat. Sige. Yes. Agad pagyamanak launay. Vlo. Ken sapay ko ma. Taiti ka addata ni Jay Santa Ana. Aklunem to kuman ti panagayat ko ken ka. Vlo. Nabayagan nga kalikagumak. Nga agbalin ka nga kaayan-ayan. Sige. Maamuam to Jay Santa Ana. Ti sungbat ko iti saludsud mo. Tantan. Wow. Napintas na ti motor mo ang pagluganan ta Ah? When? Ti kinagpaison na. Binulod ko lahing detoy. Ha? Awan ka diti bukod mo nga motor, Tantan? Kwa. Adamit. Ngem kulay red ngamin ti motor ko. Oh, anya ko mati dakas na no kulay red. Malas ka di. Weno di disgrasyain no kulay red? Ay, saan mo't kedi Angem, vlu nga rod tinagan mo. Tiket ko, vlu met ti motor ko. Sika nga talaga. Agpakpakatawa ka. Alalis to tamat lang nga makapan. No, dati nga motor ti usarenta. Teda kambyo na. Scooter ngamin. No, pa'y maxi scooter, dati NMAX ko nga nalabaga. Nasaysayap mo't lang, no, dati nga motor ti usarenta. Sa bagay, langan na pelang kat natarayen. Uwi na. Alalis to tamat lang makadanon ije Santa Ana. Alalis to nga makapasyar. Sa bagay, kahit kumat ka napaspas na, tap na nung makaawid ak meladagos. Ha? Di mo sawen nga saan ta agawid nga dagos? Oy, Tantan. Baka met balbalakin nga ag-governate na sadyay. Kunakmet king ka, umanugot ak nga sumurot, basta agawid tamit nga dagos ita nga aldaw. Uwan met di. Awan danag. Sige. Aglugan kang roden. Taintan. Agkapit ka ng laing. Pataray ko. Tapno alis tuta makadanon, ije Santa Ana. Wow. Nagpintas ngagpaiso diti Santa Ana. Napinpintas manen no personal nga makita. Saan ka di? Iso nga ron. Nagpipintas nga kitkitain kan buibuyain dagiti ladawan lang. Laeng. At addaman ti pintas na. Itata nakitak mismo ti pintas ti Santa Ana. Adupay ti napipintas nga lugar kano dito Nangruna dita Palawi Island. Mayat nga mapasyar ti Palawi Island no kahit mo agboating ta. Mabayag sama ti agboating. Kasan ti panagawid tan? Ha? Agsuy-suyaab kami tentantan. Makaturturog kami. Vlo. Siguro gaputi banog ko nga nagmaneho. Anya ti kahit mo kasawin. Narigat mat no, igasang-gasat na ti agawid ita. Ha? Ay, sana mabalin, Tantan. Tila ngamin panpanunutek. Amang ano dadaka sa mapasamak ka datano. Ipilit na ti agawid. Baka yung people na nakitibiyahe. Anya? Saan na bale? Awagam na taninanang mo. Di ka madanagan. Kanibagam nga di da madanagan. Adamit ti pag-check-in ta dito Uy, awan iti plano tan, awan ti pinagsaritaan ta kastoy Tantan. Pasensya kan, Blue. Kahit ko kumamat nga ipilit ti agmaneho nga agawid, tapno makaawid ka matlan. Ngim kaamak ko ngamin, baka madisgrasya ta. Upat nga oras nga nasurok ti biyahe. Medyo napanugak ta ado ti lubak-lubak ti aspalto nga. At damit gayam hams na.
Kasano nga rodin kat namnamain ni nanang ipakada ka. Awagam tao siya makisarita. Sigurado ka? Awan ti daka sa mapasama ka. Ha? Sige. No ti panagkunam kat mas safe tamat lang makaawid no. Umyantan ngem. Saan tang agkasilid kwa. May salang aminan ti. Bakante nga silid dita discovery. Ha? Nakamuam? Hindi na magko itay. Dita hotel? Uwen, may sa kanumalat bakanten. Saan na bale? Uri man kidi agid daki ti taswelo. Tasikat agid da iti kudson, ti katre. Uy, di ka pa inaklon atantan. Ay, apay. Awan ka di pa iti mariknam para kanyak, Blo. Saan ka di nga alis to ti amin? Kaanulay di nagarim ka kanyak. Awan mo't kiti di binayagan mo. Ayat ti pagsasaritaan, Blo. Saan ka di? Uwe nangin. Amumet ti napasamak kanyak idi. May saak nga single ma'am gaputa nagbiddutak iti ayat. Sus, saan mo ko mga ipadpada amin nga lalaki, Blo? Napudno ti panagayat ko keng ka. Uwe nangin. Maamakak nga agbiddot manen. Kasti ko nakan kanayon keng ka. Saan kunto aramidin keng ka ti inaramid day di mo lang asawam. Ipatpatig ka unay-unay, Blo. Sapay ko ma. Taklo na mo ti panagayat ko keng ka. Agyaman naklaunay, Blo. Agyaman naktainaklon mo matlaing ti panagayat ko keng ka. Nakulit kan tumit ngamin. Ti kinagpaiswan na. Manumitin nga aldaw nga. Marikrik nak ti kastoy. Ngano di ka makita. Sapul-sapuleng ka. Iso nga idi inawis na kumay di ti Santa Ana. Kasta unay ti ragsak ko. Saan lang nga gaputa kaya't kumita makita ti Santa Ana. Ngem gaputa adan rimusi nga panagayat ko king ka. Tantan kat. Kaya't ko kumamat nga mamamu ka. Mamamu ka nga nasayaan. Saan na bale? Itataagayan ayat tanlo. Mamamu na kon. Mamamum ti kinataok ti kinasyasin no. Sabi ko matadyak nagbidot tantan. Ikariking ka, Blo. Saan kanto agbabawi? Saan kanto agbabawi? Nukas pagarigan, taipaay kun ti amin ko keng ka. Saan nakto kadi nga panpanawan? Saan nakto kadi nga baybayan, tantan? Saan to? Saan to mga mapasamag deta, Blo? Gaputa ipatpatig ka unay-unay. Api nga kasla, mas daaw kay ter aramidek. Diyak laing pagarublo nga. Nalaing kagayang nga mang romansa. Saan mo ka di kayat nga sakti mang romansa king ka? Saan? Saan man? Kayat ko launay. O sige, ituloy ko nga rod. Unahin, grabe. Grabe tilaing namang romansa. Pero nga agkan na amin tinaduma-duma nga pasyat bagik malabsan na. Bayat nga pumababa. Bagay na launay tinagan na nga, Blo.
laing pegayam nga ag blue job. Ah, blue. Paulit yung sak mo lamin. Blue. Saan mo ka di kayat? Saan man? Ituloy mo. Ituloy mo. Blue. Blue. Sige. Blue. Pati itlog ko, isakmul na. Blue. Magustuhan ka di? Iperpermi, Blue. Itaklayang na padasan. Itaklayang narik na ti kastoy. Kasla ka pa yung agtigarger nga. Ay, ikaw muna. Makapatagarger nga talaga tinaramid mo, Blue. Baka adda nga agtagarger ka, no rin nabawang kan. Anya. Sige, agdata ka lata. Tasyak ti rumabaw keng katantan. Oh my God. Daito yan. Opo. Tantan. Blue. Tantan. Unay tilaing mon nga agkabalyo, Blue. Tantan. Mapaanin, Blue. Sige, agsabay, tantan. Tantan. Nimat dyan day jay. Isungat day jay. Kadwa di kiti daddo mga lalaki jay suli nga table. Nga agi inom. Angin, saan ang matakadwa ni Tantan? Nabayagin nga saan nga nagpakpakita ni Tantan. Sa dinungatan kayan na. No aping nga dinasungsung batan na kiti awag ko. Di na pa'y basahin dagiti message ko keng kuana. Kasayatan na siguro no asid gak dyan ta. Palot putek isuna. Baring na amuna no sa dino ti ayan ni Tantan. Ken no apay nga nabayagin nga di may dito eh. No apay nga kalpasan ti papanmidya Santa Ana. Kalpasan nga inaklon ko ken andan na pasama ka na kami. Kaslamat lata asuken nga nagpukaw. Isungag pa iso. Ni Jan day jay. Ni aping agdumdumog. Nga kasla di na kahit nga makita. Jan. Si Kagayam, Blue. Api nga mas daaw ka. Among nagtabtrabaho ak dito yung kas-waitress. Ket api kasla mas daaw ka nga nakita ka. Ken asin na dagiti kakadwam. Kakadwak dagiti uncle ko. Agabuhaway ngamin isuda. Kinuyog ko laeng. Ni Tantan. Sa dinuti ayan ni Tantan. Agwa. Ay, diyak mo. Nabayag mo nga di nga nakita. Di met nasingid kayo ngagpagayam. Ken di ba, adapay grupo yung nga kabilang kay nga dwa? Medyo laglay-luwak ngamin na si Mang Pedagiti uncle ko. Saan na ngamin nga sungsungbatan dagiti awag ko? Ken saan na nga pasbasayan dagiti chat ko ken kuana? Anya ka di tinapasama ken kuana? Ay, kwa, Blue, di kinagpaisuan na. Uri siya jakmat matawagan ni Suna. Nagluko day dyan nga Tantan. Apay ka di. Anya ka di tinaramid na king kablo.
kalpasan na nga napan kami di Santa Ana, nga inaklon ko ti panagayat na kan, adan na pasamak kada kami. Ha? Kasla asok metin nga nagpukaw dahil nga gayam mo. Ay, baka mat ilemlemeng mo iso na kanyak, ha? Dyan. Ay, saan? Anya ko mga gapo. Amangan met do kalkalubam isuna. Gapo tagayim mo isuna. Ay, saan ko nakman? Pasensya ka na. Ang awan ti maisungbat ko kada kita sa lutsud mo. Tauray siya. Diyak amo no, sa dino ti ayan ni Tantan. Sige nga ron, panawang ka pa dyan. Mabitlaeng! Sino nga taday tug. Rabiin nga. Sino ka di day? Si Kaka din ni Blue? Ha? When? Sino kayo ka di, miss? Mrs. ko na. Mrs. Asino kayo kadikin? Anya ka dito masapulyo dito eh. Mabaling ka dito sumrek. Sige. Agyaman na. Sige. Agtugaw kayo, Mrs. Uray sa anin. Kaya't kalaunay nga makasarita, Blue. Ha? Muna ka di? Apeng among tinagan ko nga, Blue. Nagpudno kanya konti asawak. Ha? Sino nga asawa yo? Asawak ni Tantan. Ti kaduam nga napan imyan ije Santa Ana. Ha? Misis na ka ni Tantan? When? Saan na ka di nga naibagaking ka? Pasensya kayo, misis. Tingamin ko na ni Tantan kanya. Awan ti asawa nan. Nagsinada ka nun iti dati nga asawa na. Dati nga asawa? Kunanaking ka. Jack malagip no dati wano sigod kunanangin. Imbaga na nga nawaya iso na. Iso nga, tinutopam ti asawa kasta ka di. Ang jack mo nga da asawa ni Tantan, misis. Mamati aking ka. Takasta ti galag ti asawa. Nga no adama kurso na daan na nga babae. Ibaga na nga nawaya iso na. Ti kinagpaiswan na. Addan anak mi. Addan anak mi kini Tantan. Ay, pasensya kan, misis. Jack impagarot nga. Adagay masawanan. Nga saan gayam nga pudno nga nawaya isuna. Inalilaw na klaeng ni Tantan. Kaya't ko laeng nga maamuhan. Tian nga, misis. No kasano nga nang rugi ti amin. Umumay dagin inom kini Janjan ijiyan ti bar nga pagpapaayak akas waitress. Ket nagarim kanya ta sigun kin kuana ket single dad kano isuna. Ket namati kami. Namati ket dayta ti dakkel abidot ko. Kaya inawis na kanganapan Santa Ana. Nagmotor kayo kano? Iti upat nga oras. Ket imyan kayo sa jay. Adda nakakita ka na kayo nga amok nga taga Santa Ana. Ngem til langgong nga asawak. Ilibak na paylaeng.
Ibaga nakit din nga tumboy ka nga kaduwana nga napansadyay Santa Ana. Imayak ditoy, tapno penkek, no pudno ti bagbagana. Panagkitak, saan ka mat nga tumboy, Vlo? Ha, ah, kasti ko nam. Single mom ka. Kaya't nasawin. Saan nga pudno ti ko na ni Tantan nga asawak nga tumboy ka. Tumboy ti kinaduana nga imyan sa Diyay Santa Ana. Ket idi ipapilit ko nga babae na ka. Ket pinagpudnok no adda napasamak yo. Ha? Jack pulos mamatin iti asawak. Ket kayat ko nga si ka mismo ti mangibaga kanyan. Ha? Adda ka din napasamak yo iti asawak. Vlo? Nag-rides kami laeng, misis. Ibagam kanyak ti pudno. Saan ka makaungit king ka? Tamok nga naalilaw ka laeng ken biktima na kalaeng ti asawak. Iso nga pangaasim ko ma. From single mom. Nga si ka, single mom. To a single mom to be. Akas kanyak. Anya? Ay, saan, ma'am? Numan pud no nga, agasawa kay pilaeng ginitantan, saan ko mga siyak ti rason nga pakarakrakan ti pamilyayo. Please. Nakapagdesisyon ako. Nga apaman nga, ipudnom kanyak, Vlo, nga addan na pasamak yo iti asawak bayat ti kaadayo di Santa Ana. Nakaikid deng akon. Anya, pangaasim ko ma. Tapno malaganan ti riknak. Tapno saan nga maburiburan ti panunod ko. Pangaasim, Vlo. Ipudnom kanyag. No ada na pasamak yung iti asawak. Pangaasim ko ma. Promise. Saan ka nga kagura? Saan ka nga kaungit? No di ka tagyaman nakpeking ka. Adda ka di napasamak yung iti asawak. Adda ka di napasamak yung kinitantan. Mrs., please, ibagam. Tapno nung magtal na tiriknak. When adda. Kunaktupay. Balangkante sa tantan. Kunaktupay. Pakawanin na ko, misis. Nagbidutak. Diyak mo nga. Si papamilya pa ilaing ni tantan. Mabaling ka di nga maamuan. Tian niya, misis. No, naminano nga daras nga ata napasamak yung iti asawak. Naminsan laing, misis. Sigurado ka. Uwen, misis. Naminsan laing. Saanin nga napasarunuan ka puta. Kalapasan da idi. Saanin nga nagpagpakita kanyak ti asawam. No kasta. Naminsan laing nga da napasamak yun. Kahit ko laing nga maamuan, Vlo. Misis. No kasano nga napasamak ti amin ka na kayo. Anya ti kayo yung asawin. Pangaasim. Inagkan na ka di kita bibig mo iti nakapapaot. Inagkan na ka di tinaduma-duma nga paset ibagim. Mrs., naskin ka di pala nga ibagak. Please, pangaasim ko maibagam. Anya pa'y tinaramid na. Kensi ka. Anya tinaramid mo iti asawak. Mrs., nasaysaya at siguro no saan mo nga maamuan ti detalya na pangaasim, Vlo. Ibagam tapno maawatak ti amin. Tapno maawatak no apay nga nagbirok pa'y laing di sa bali ti asawak. Idinto nga anda akmetin nga asawa na. Gagangay laing nga nagkanaig kami sa anak na mamatiking ka.
Ibagang Blue, kinan mo ka di. Titarong ti asawa. Ha? Kinan mo ka di. Insubom ka di, ti kinalalaki na. Ibagam ko, Mablo. When Mrs. Kulak tupay. Kulak tupay. Ay, pagkawanin ng Mrs. Day talaunay. Day talaunay, di sapsapulin na, di sa bali. Gaputa jak maaramid ken kuana. Mrs. Agkalma kay laing ang mga nondadaka sa mapasama ka na kayo. Kensi ka. Kinanda ka kadi. Ay, saan, Mrs.? Saan nakakinan? Saan nangakinan? Uwin, Mrs. Alis to nga tinapasamak. Rinabawak adakos ti asawa. Si kapay ti rimbabaw. Dandan. Dandan nagkaro na una dinaramid mo. Dandan. Kasta unay, ti panang sidir kanyak ti konsensyak kaday di nga gundaway kasinyong. Jak mailadawan ti marikriknak, maasyanak, iti asawa di tantan, bayat nga agsangsangit, aggulgulagol iti sangwanak, kalpasan nga naamuan na ti kinapudno. Tila unay nang dudog tiriknak, ken idi agpakadan ken ibagana. I-welcome na kuman iti klabyo. Vlo, anyo ti kahit mo asawen, Mrs. Gapata may saak mo tin nga single mom. Ha? Saan ko mga siyak tagbalin nga rason nga madadail ti relasyon nyo kinitantan? Nauma akon. Napunuan akon. Inikak ti mauding agundaway na idi. Dinadahil na laing titalik ko kinkwana. Iso nga kaskin ka. May saak matitan nga single mom. Saan ka di sigurado lagi di nga dudugin nak ti konsensyak. Gabuta amom tirik na, tirigat na, ti may nga single mom, Blue. Uwin, ngimjak ammo ti Diyos, Mrs. Kajak ammo. Jak kumakayat nga adda ti may nga ubi nga agsagaba. Akas iti sagsagabaen ti anak ko nga niping. Awan ti mabalinen, nakaikideng akon. Agfailak to pekid din ti. Anyaman nga mabalin ko i-file tap no. Saan nga maasit ganda dyan nga tantan ti anak mi? Saan, Mrs. Pangasin? At adda nga makonsensya ang itinapasamak. Diyak kayat nga. Manayunan ti single mom. Gapukan niya. I'm sorry. Awanan ti mabalin ko. Mrs. Panawan kan. Kaya nagyaman ak, Blue. Agyaman ak talinaw-lawagam ti panunot ko. Mrs. Bye. Mrs. Agsubli kayo dito, Mrs. Ornosin nyo kumati relasyon nyo kinitantan. Mrs. Aging ga ita kasinyong ket nadududog tirik nak. Sidsidiren nak ti konsensya. Nang runa, numadamag ko. Ngagpaiso nga nagsinan datantan ken ti asawa na. Kasla agkupit ti barokong ko numapanunot ko. Nga siyak ti kang runaan nga rason no aping nga adda nadadahil nga pamilya. Adda ubing nga napaidaman iti buo nga pamilya.
Adda ti ubing nga agsagaba gapu iti kaawan ti ama iti sidong na. Gapu kanya ket nanayunan kami nga single mom. Dahil ito'y launay ti parikot ko kasin yung nagayatak iti may kadwagon daway ng minamaag ken bidot gayam dahil nga ayat. Balakadan dakman no anya tiramidek tapno ti kastaket mapukaw ti panang sidir ti konsensya kanyak maikat ti guilt iti kaunggak. Mapukaw ti panang pabasol ko ti bagik no apay nga adda narakrak a pamilya. Tapno agtalnan ti panunot ken riknat. Dahil di nga ron ti pakabuklan, ti pakasalita kasinyong, iyon akong ti agyaman kadag iti makaitit ti balakat. Kanagyaman akmet, ti anos ken laing mo nga nangidrama ti pakasalita. Sapay kumata adamot na ibati na nga adal ken liwliwa. Ken pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your show and God bless everyone. To'y makonkonsensya pagayam mo. Vlu, iti kagayan. Thank you so much, Blue. Ti panangiburay mo kada kami dito pakasaritam nga nagkas ang unay. Ala, amin tayo met ket agbiddot. Nagbiddot ka, ngem saan ko mga rason dito nga biddot mo, tapno no, saan mo nga ituloy ti biyag mo nang runa ket adda ti anak mo nga mangnamnamaking ka. Gagangay laeng nga makonsensya ka, nga sidiren na ka ti guilt wenno konsensyam. Angem iliwliwag mo kumaday ta nga banag babayan iti panagbalin mo nga busy iti trabahom. Ken saan ka kumanga mauwanan iti namnama nga iti nga dumteng tumadla ti panawen nga adanto napudno nga agayat ken ka. Saan nga amin nga lalaki ket kas kenitantan. Wenno kas kadaydi imo na nga asawam, gaputa addapay itinapudno nga agayat akas lakuma da yung kasi kuma.